byona naabihurira ebi wangambira, ebyo oburagwa kwonka shi kandi nyowe niiwe wansigoota. Nyowe tihaine eki wantsigira. Kashi Robert hati hurira ebi oriyo noogamba. Tukabagana kare ebyawe waabiriiha. Tinyine eki naakutsigira, ebintu byangye byona n'eby'abaana bangye. Kureka eki naakutsigira noogira ngu nooza kuguma noohinga, nabo abaana nibamanya ngu ori ishentebo, tibarikwija kukubingamu. Beitu ahandi iwe kozesa ebintu byangye beitu orikumanya ngu n'eby'abaana, obe orikuba obakuze orikukozesa ebintu byangye. Na munonga ekibanja eki eki naakuhaire kyo nooza kukikozesa tibariija kukikwihamu. Beitu orikumanya ngu n'ekyawe. Kare hati reka ngyende mbona naabareeteramu otushukaari mutwihemu n'omugaati naaza kubasigira eby'emitwaro etaano mugure mugure otujuma naanye reka nyirukange mpike omuka ngarukye reka nyije na motoka naaza kukora omushaho waife atuhe emotoka twije tukutware omu irwariro haza eshaaha ezi naagaruka. Naka eh naka babihere mbona eshaho yange tutware. Eh kare obusingye. Eh ndiyo ndiyo ningaruka ezo shaaha ezi niija. Eh ezo shaaha niija. Rabe. Yeah? Obiire okwo shi? Nahika oruguru omu kibuga ndantakukureeba. Kamubitemere mukabindekyera. Kandi ezimwe kanabere naziire nazihikize omu kibuga. Nyene muriize ngu babanze baziyore. Wasiiba ota? Turi aho. Narugayo. Wamureeba omushaija kwonka. Tihariho mbwenu buri kimwe kyona kyahweire nashanga nagaya ai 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 abashumu yaazaho yakunyeta naagira ngu ngu naraga abaana beye ngu mbareeberere manyabiya manyabiya kwonka kiri Yakuraga n'abaana ahika akuraga mbwenu yaania yaania iwe hika nakuraga abaana kwonka shi omukazi yamukuraga? Omukazi yatakubaasa. Omukazi otamutamu. Yandaga abaana bonka. Nakugira ngu we yaniire. Takakira nobu bakuza mu irwariro. We nari egi nashanga. Obwo nyowe nanye nahereza nayetwaza twaza ko obuntu butu ko bugatana n'oburagayo bakugira ngu nyowe nimbasaasibwa. Haza nimbasaasibwa ki buri kimwe kyona kyawa kare. Bariyo nibabirya ahaiguru y'entomi turiyo tuteera entomi. Bo nibarya ngu kwija kubareeba. Arye nasiibura. Mbwenu kyo kyahwire. Arye nurye. Eh, nanyizire kukugamba ngu eki nashanga kuriya. Reka tugyende nkuhe akafunguro omuka okwo. Hariyo akafunguro. Tunduhire kwonka. Kwonka eki nashanga hariya. Gyenda wakora ekintu okikore rimwe Obwo kikwe. akakazi kariyo nikarira nikagebonoza. Nanye naza kukuhereza amakaranga hati mbwenu byaraki. Oragahera gariija. Daddy, how do you feel? Mpurira ntaine magara. Kwonka mummy noreeba daddy? Daddy nokuragye? Divine. Daddy. Ranga wangye kwonka sitaane n'omurofa garanga. Akanya kakwe imwe abo Ranga wangye ori nkahi? Iwe ati Bobu yaafa! Bobu yaafa! Mwena mwana abantu mwena otinkakiranaga. Ndinagira tugyende Ruhanga wangye. Ekyandeeta kwija kubahuumuriza nka mukuru wangye akafa, shoimwe yaafa, baro yaafa. Kwonka muhuumure, ndi naimwe tindikwenda kubanagaho, ninza kubareeberera, mbwenu ninza kukora buri kimwe kureka ngu mwabaho. Muhuriire? Nimanya shoimwe arikuza kufa akasiga yaabandaga ngu ngume mbareeberere ntakabanagiire. Mbwenu hati Niinyenda nkore buri kimwe, mpike niinyenda kubatwara muze kushoma, ebi mubaire mwahika tindikwenda mukome aho, niinyenda mbatware muze kushoma. Ahindi tindikwenda ngu mugire ngu mwekwase ngu tindabagumizamu kubashomesa ngu shoimwe ku yaafiire naaba nagiire. Waahurira? Kandi niinyenda mugire mube abaana b'emicwe. Tindikwenda mugire emicwe mibi, tindikwenda nze kuhurira mpurire kandi nyokwimwe naaguruka naija nandeetera eripoota y'okugira ngu imwe abaana mugyenzire mwarengyesereza emicwe yaarenga. Ahakuba imwe nimmanya ngu abazaire kuba omuzaire omushaija akakurugaho imwe baana mwe reero imwe muri imwe abaana b'aboojo. Mugyenda mwenda ngu muguruke murenzye enkare nanka ebikyere bitemba enju. So ekyo tindikukora ki? Tindikukyenda. Ku mureeba shoimwe yaafiire. Mumanye ngu ndiho, ninza kubareeberera nkwatanise na nyokwimwe. Kandi niinyenda kubashomesa nkabarenzya ahu mwabaire mwahika mukagumizamu mukushoma. Yego. Then ekindi ekindikwenda kubagambira, riri eitaka rinkuhingamu, eitaka eryo sho akasiga rimpiire Yaarintsigira, so tinkwenda muranzyeyo, eri itaka ti ryanyu. Mwahurira? Mbwenu ekyo waabiiha. Obu atakakabire nkaba ndiho. Akashoma oburagwa, waamubuuza waamugira ngu nyowe k'otandaga, yaakugira ngu iwe takubaasa kukuraga. Kureka we yaakuha ngu ohinge, oihemu ebi orikubaasa kureeberera eka yaawe. Kwonka kyaba eky'okurutwara, tururiho n'abaana obareke Exactly, that is. Hati nimuhakana ki? Dadi eitaka akarituhereza yagira ngu ribe eryaitu. Eitaka n'eryaitu, dadi niwe yaritukwasize. Hati ogu ka nimwine ishe baabe nibagamba akiriho ahuriire imwe nimubimanya. Taratugambira akaba atariho nawe. Hati imwe baana mwe. Shente okaba oriho. Imwe baana mwe mureke mbagambire. Aga amaryo agu murikuteekaho n'okurya nimwehanika nimwenda kushoma nainga timukwenda kushoma? Kushoma kushoma. Aha. Haza ku murikuba nimwenda kushoma, tikwenda muntahatahemu. Aa mama. Mwahurira? Shi nk'abaana Muhurire? nibakugamba ki? Naakugira nti Tikwenda okutwara ngu- eitaka ry'abaana bangye otakaza Tikwenda ngu- kubakangakanga noobakanga ki kubagira kuhika niwe Tikwenda ori ngu muntahatahemu, nabashoboorora eitaka eryo shoka rintsigira n'eryangye. Kandi niinyenda kubashomesa mukagumizamu mukashoma. Mwaba mutakwenda kushoma, nabwo mungambire. Nka Flora ahu otandikiire enduuru z'eitaaka. Bara akarugaho yaafa yaaritsigaho. Yaarikwasa omurumuna. Mbwenu hati oti nyowe tokubaasa kutwara eitaka. Nonda ki Naakugira, mukazi we? reka ngambire eki eki nkukugambira. Naakugira ngu eryawe, noomanya eki ekigambo eki naakugambire oizire kunshaba? Eryawe okarikwata mwarirya na baro, mwakora amabondo gabasha aga katuuni, Ekyo ti kikuru. mbwenu naakugira ngu eitaka tiririho. Iwe mukazi we. Naakugira ngu tokuza kuritwara. Eryatuhairwe Bob. Ayi! Muramu wangye Yaakuruka akarusho. tikumuha ekikuri omu mutwe. Akarusho yaakuruka. Muramu wangye ekikuri omu mutwe Kushagariza. tindikakimanyire. Oize orubone. Iwe ku oriyo nooteekateeka ngu noobaasa kuza okahurumira eitaka, ebyo byona binshobeire. Naakugira ngu tokuza kuritwara. Mbwenu nibagira ngu efuuzi erikwenda kwororwa neecwa bugufu. Ankora Ruhanga naakureeba kandi okiine n'aha mutima, eitaka n'eryaitu. Iwe niiwe orikukimanya Murebeho iwe. n'okutaaha mutahi. Eitaka Hati n'eryaitu. nkaha Kiriyo nimukora. nibashoboorora. Mwizire kwayira eby'abaana Ogwo bangye ogwo murebeho nimuyerego, mutahi. nimuyerego Manya muriyo okuhuumuriza nimwereta. tikimanyisa ngu tutagamba ebyaitu. Nija Mwizire kwayira kubahuumuriza. eby'abaana bangye ngu mwizire kumpuumuriza. Ati shi niiwe Bob? Mwireko mutahi Ase ekyawe twatwara ki? Naagira ngu timukuza kuritwara eitaka n'ery'abaana. Ekyabwe twatwara ki? Manya Tikuza eyindi, kuritwara. egi eka eyindi mbwenu eya mukuru wangye tokugimpingamu. Tokuza Kandi eka egi kuritwara. akaginsigira. Mwahurira? Eka egi akaginsigira. Oze mwana gw'okwegomba okuba owaawe tari hati. Kwonka takwawe Eka eitaka egi tiryaba mukuru wangye tiryaba. akaginsigira nyine okugireeberera. Ogwo busha. Mbwenu Mwireko mugyende muze Oyo mbwenu Oyeriize ebigambo busha. ebi oriyo noogamba. Mwireko. Mwireko Ebigambo muze ebigambo ebi oriyo kumashamusha noogamba kandi obigambe enju nk'egi noogira mwaba noobikomya mugiine. haihi. Oyetware Enju n'eitaka ogyende mpora. nibikwataganira nka. N'eitaka tiririho. Obu Oreke kuza kurusya abantu. obu Nakugira ngu twagyenda. eitaka Kwonka tiririho. abaana mwe mwakora ki? Mwahurira eki Mwireko. naabagambira? Mwireko mugyende. Mwahurira? Obusingye. Obusingye bw'eki mwireko muze kuseera okwo kubi Itaka n'eryaitu, itaka n'eryaitu. Dadi niwe yatwire itaka. Itaka Itaka n'eryaitu. Itaka mureke itaka karitusigira. Dadi niwe yatwire itaka eri. Mbwenu tibakuza kuritwara bareebere nk'oku rikusa ibondo ryanyu rimushe eryana nk'egi. Kwonka ogu ni shente waitu ou tukumanya. Ni shente oyanyu ki nk'ogu aryana ekikazi kyo nikisha akatundu bwigusi tuu nimukanani. Murebeho twegyendere baana tibikuza kuritwara. Noshi omwana otabaasa kuzambuura mbuga nk'egi? Hoona mazima Brenda tokureeba nogwisa akagwe? Hoona shi ndakwihamu zingahi bantumwe obu oburofa obu? Ruhanga noshusha oti tukafuruka omuntu yareetwa ati okuhemuka Ndiire okusiiba ninyandaara. Wangi. Nsiibire gye. Amagara? Obayo? Muraara muta? Chairman okwo naraara ata? Turiyo. Brenda mundetere akatebe. Ruhanga mwana we nkazaara omwishiki ogu. N'omwishiki wangye beitu nawe abaire omwe ow'okumbonabonesa. Twanyesiita. Muraara muta shi mwana we? Mubayo? Timwine shonga? Nambwenu eri izooba naagira nti mbwenu tirikurenga ntareebire Rabeka. Kwonka noshusha nk'ab'omujungu hati. Eby'okuhinga tobihereera. Webare kungambira busha. Hoona shi ka wagambira za busha zonka. Hoona shi obujungu bwa nkari. Kuri noomanya ekyandeeta aha. Manya omukazi n'omukyara chairman we yananyenda. Omukyara chairman yataayaaya. Ah, mukyara chairman. Saazireeterayo shaka. Nakushemererwa Buhoro. omu ka yaawe. Buhoro, buhoro gye. Noraara ota shi? Ndiire gye. Eh. Shaniwe. Turimu. Obayo Robert? Eh, ndayo. Oraara ota shi? Gyebare chairman ariyo? Ariyo. Timuhereera. Chairman ariyo. Ariyo n'emirimo ya gavumenti, ariyo naatoba n'embeera ze. Nambwenu nyowe ekyandeeta, mazima Rabeka na Robert niija kubashaba akashambo k'okuhinga. Mazima naanimbeshengyereza mundondere akashambo k'okuhinga mukampangisa. Hoona shi nyowe abaana kabaza kundya nkore ki? Tingira ah'okuhinga ahi nkuteera ngu irooko ku mbaire ndi okwe bandangira okwo owaanyu ngu mukabagana eitaka. Robert ngu okabagana eitaka na mukuru waawe Bob ngu oine ensi yoona oine ebishambo oine ki? Mbwenu nangire ngu mumpangise ah'okuhinga. Nangwa ekishaayi eki kimwe. Akashambo k'okuhinga? Obwo shi waahurire ngu twine eitaka ry'okuhinga no? Shana chairman niwe yaturabireho obu ijo obu tuba tuhingire akatubuza tukamugira ngu eitaka tukaribagana na Bob kari eryaitu rya family shana kariya niwe akugambiire. Niwe akugambiire. Mbwenu akasente shi nooza kukabaasa? Ninkabaasa mbwenu shi obu nkwenda aho kuhinga ninkora ki? Hariya hariya ahantu nihasya. Kwonka mutanseera. Hariya ahantu nihasya nooza kutuha emitwaro mukaaga. Mbwenu shi n'okwebanjura tukakahingwaga reero noogaruka n'okungira ngu ntokutuheereza esente? Aha hati iwe banzere nyine n'okubanjura naaza kuteekama ez'okubanjura muza kuteeza amasinde ngaha nimuza Hati shi kankubuuze, abakuhinga omu bishambu nibashashura almost emitwaro mukaaga. Reero naiwe waaza kwetembuura nawe noogaruka noogira ngu tokutuha sente? Kwonka nabwo Twabire otahakana. nitukushaba n'emitwaro munaana. Otahakana. Nimuza kubaheereza emitwaro etaano bambi. Amataka gakatemba. N'abeshengyereza. Kwonka mbwenu noomanya Omukazi nooba nooyeyiiya nk'omukazi. Mbwenu esente zikuhe oze kugura embibo y'eitaka omu katare. Nza kuzireeta omu mwazo. Ogyezeho Kandi ogyezeho omu mbwenu mwazo. nk'omuntu asaasire. Nza kuzireeta mazima. Tuje tuze tuze kukworeka ahu oraahinge otandike kuhinga. Mwebare. Mwebare mazima obutandemeraho. Mwebare Rabeka. Maama, reeba ogwo ari omu itaka ryaitu. Reeba ngugwe. Bashaija hati omushaija ku afiire eitaka ry'abaana bangye baarihinduramu ekizaaniro shi? Iwe mukyara chairman. Hati okuhiireho okuhinga no. Rabeka ka niwe ahampiire. Rabeka? Rabeka shi ahakuhiire nko? Rabeka ka niwe ahampiire eka yampangiise. Hati shi eitaka ry'abaana bangye hati Bob ku afiire hati mwarihinduramu erya buri omwe? Omukazi wa nyowe akaba ampangiise. Nooha okupangiise? Narugiire aha mukazi owa Rabeka ka niwe yahampangiise. Rabeka akupangiise nk'oha shi? Ishi mukazi we. Reka nyowe nkaruga naazayo naamubuuza ah'okuhinga yaahampeereza. Kandi nyowe ninkimanya ngu eitaka eri, Mister Robert, eri eitaka akaribagana na Bob atakafiire. Mbwenu ku naarugira nindonda ah'okuhinga, mazima bampangisa ah'okuhinga. Mbwenu eri eitaka tirikabaga rya Robert, eitaka n'ery'abaana bangye. Kureka Bob akahesiga yaaheereza omurumuna ah'okuhinga atakafiire. Mbwenu hati ku araafiire akenda kurikwatira buri omwe kuripangisa, ondigira omu itaka ogyende akuheereze erye. Tokumanya ngu ebyeye Robert akabirya yaabihezaho ebibanja yaabiguza. Kwonka shi Flora, nyowe ka naapangiise, mukazi we nooyenda kuumanyisa ngu aha hantu tiha kwa Robert? Nyowe naakugira ngu eri itaka n'ery'abaana bangye. Abaana ishe bakasiga yaaribaheereza. Yaaheereza Robert ngu abe naahingamu. Mbwenu we ku araayenzire kurihindura akarandaranda, ogyenda kuheereza erye. Robert ebintu bye akabirya, tihariho otakukimanya. Taine kibanja Robert kyona eki aine. Hati iwe eki oraakore, gyenda ogambire Robert akuhe ah'okuhinga. Kandi yaaba atakwenda kukuha esente zaawe, kwonka nyowe ndugire omu itaka ry'abaana. Ekintu eki ntakwenda, tinkukwenda mu itaka ry'abaana bangye. Kandi tinkwenda tuyombe. Noogyezaho kuumanyisa oriyo noombinga ahaiguru y'esente zangye? Nyowe naagira ngu eitaka n'ery'abaana bangye. Iwe Robert oku waamuhaire esente nyowe tinkubimanya. Reka mbe nimpinga. Naakugira ngu ndugire omu itaka ry'abaana. Noonyetegyereza, noomanya nainga noohurira nibangamba? Guma otoore aha mpaha ogyende oze kushaba Robert esente zaawe. Reka ngyende. Irooko ogyende Robert akuhe esente zaawe. Nimureeba ekishaija kakibaire ekishuma hati kyaza kunyibira eitaka ry'abaana ngu niho mukuru waakyo yaafiire. Nimureebe baana mwe murebeho tugyende. Hoona amazima Shwento niwe ariyo natukora eki. Nimureebe ni Shwento yanyu to. Ni Shwento waitu ogu. Nobwe nawe okuri nakufa kureta mukuru. Ogu ni Shwento waitu. Mama munobureeba.